Sjálfstæði. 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 Meðal. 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 Lágt. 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 Heill. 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 Setning. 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 Mótmæla. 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 Námskeið. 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 Baðherbergi. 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 Bambus. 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 Keðja. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Meðal. Meðal. Lágt. Lágt. Heill. Heill. Setning. Setning. Mótmæla. Mótmæla. Námskeið. Námskeið. Baðherbergi. Baðherbergi. Bambus. Bambus. Keðja. Keðja. Keira. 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 Þögn. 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 Stela. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan.
Hér að neðan. Þögkling. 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 Slys. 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 Sal. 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 Snjalt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Rödd. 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 Keyra. Keyra. Þögn. Þögn. Stela. Stela. Hér að neðan. Hér að neðan. Þögkling. Þögkling. Slys. Slys. Sal. Sal. Snjalt. Snjalt. Í staðinn. Í staðinn. Rödd. Rödd. Endurvinna. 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 Þunglyndi. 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 Þjófur. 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 Erlendis. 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 Vista. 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 Sími. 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 Beta. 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 Máttur. Máttur.
Máttur. Máttur. Vináttu. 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 Svan. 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 Endurvinna. Endurvinna. Þunglindi. Þunglindi. Þjófur. Þjófur. Erlendis. Erlendis. Vista. Vista. Sími. Sími. Beita. Beita. Máttur. Máttur. Vináttu. Vináttu. Svan. Svan. Veltu. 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 Austur. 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 Útlendingur. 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 Síðan. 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 Vaskur. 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 Dýrmætur. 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 Leiðari. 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 Breiður. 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 Uppspretta. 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 Hraður. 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 Veltu. Veltu. Austur. Austur. Útlendingur.
Útlendingur. Síðan. Síðan. Vaskur. Vaskur. Dýrmætur. Dýrmætur. Leiðari. Leiðari. Breiður. Breiður. Uppspretta. Uppspretta. Hraður. Hraður. Öld. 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 Reglulega. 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 Tungumál. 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 Busta. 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 Hlut. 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 Umslag. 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 Kjúklingur. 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 Léttvæg. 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 Tré. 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 Lest. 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 Öld. Öld. Reglulega. Reglulega. Tungumál. Tungumál. Busta. Busta. Hlut. Hlut. Umslag. Umslag. Kjúklingur. Kjúklingur. Léttvæg. Léttvæg. Tré. Tré. Lest. Lest.
Alvöru. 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 Kennari. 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 Jörð. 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 Flugvöllur. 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 Kostnaður. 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 Frábær. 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 Flugvél. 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 Renum. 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 Stank. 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 Fullkommen. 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 Alvöru. Alvöru. Kennari. Kennari. Jörð. Jörð. Flugvöllur. Flugvöllur. Kostnaður. Kostnaður. Frábær. Frábær. Flugvél. Flugvél. Renum. Renum. Stöng. Stöng. Fullkomin. Fullkomin. Fortjald. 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 Þakka. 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 Fyrirgefa. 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 Hvergi. Hvergi. Hvergi.
Hverki. Eyðileggja. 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 Menning. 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 Skrýmsli. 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 Gras. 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 Fatlara. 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 Umferð. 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 Fortjald. Fortjald. Þakka. Þakka. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hvergi. Hvergi. Eyðileggja. Eyðileggja. Menning. Menning. Skrýmsli. Skrýmsli. Gras. Gras. Fatlara. Fatlara. Umferð. Umferð. Flugmaður. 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 Gjöf. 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 Trommur. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Kenna. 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 Gera. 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 Munur. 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 Svæði. Svæði.
Svæði. Svæði. Brenna. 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 Þótt. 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 Flugmaður. Flugmaður. Gjöf. Gjöf. Trommur. Trommur. Bankaðu á. Bankaðu á. Kenna. Kenna. Gera. Gera. Munur. Munur. Svæði. Svæði. Brenna. Brenna. Þótt. Þótt. Skipun. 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 Trúa. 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 Ski. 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 Fara. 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 Niðurstaða. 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 Hreyfing. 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 Brut. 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 Fete. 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 Sauðfé. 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 Tilgangur. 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 Skipun. Skipun. Trúa. Trúa. Ský.
Ski. Fara. Fara. Niðurstaða. Niðurstaða. Hreyfing. Hreyfing. Brútt. Brútt. Fytu. Fytu. Sauðfé. Sauðfé. Tilgangur. Tilgangur. Hugur. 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 Heiðursmaður. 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 Inni. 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 Meðaltal. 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 Mið. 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 Enda. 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 Heimurinn. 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 Halda. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Spegill. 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 Hugur. Hugur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Inni. Inni. Meðaltal. Meðaltal. Mið. Mið. Enda. Enda. Heimurinn. Heimurinn. Halda. Halda. Halda áfram. Halda áfram. Spegill. Spegill.
Leifa. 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 Búast. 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 Hlutfall. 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 Ríkisborgari. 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 Eigandi. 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 Hátíð. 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 Tækni. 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 Gangstétt. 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 Uppskeru. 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 Turn. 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 Leifa. Leifa. Búast. Búast. Hlutfall. Hlutfall. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eigandi. Eigandi. Hátíð. Hátíð. Tækni. Tækni. Gangstétt. Gangstétt. Uppskeru. Uppskeru. Turn. Turn. Dagatal. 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 Klárt. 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 Cross. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Myndarlegur.
Myndarlegur. Neita. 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 Avenue. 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 Mistakast. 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 Tevja. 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 Lua. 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 Alin. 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 Dagatal. Dagatal. Klárt. Klárt. Kross. Kross. Myndarlegur. Myndarlegur. Neita. Neita. Avenue. Avenue. Mistakast. Mistakast. Tevja. Tevja. Lúa. Lúa. Alinn. Alinn. Póstkort. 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 Undra. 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 Samúð. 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 Vissulega. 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 Píramída. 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 Mæla. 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 Samskipti. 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 Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Hringrás. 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 Blautur. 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 Póstkort. Póstkort. Undra. Undra. Samúð. Samúð. Vissulega. Vissulega. Píramída. Píramída. Mæla. Mæla. Samskipti. Samskipti. Framtíð. Framtíð. Hringrás. Hringrás. Blautur. Blautur. Vísindaleg. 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 Sérstniðin. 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 Núverandi. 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 Fótbolti. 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 Hliðið. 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 Manna. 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 Mínus. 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 Kex. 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 Ita. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Vísindaleg. Vísindaleg. Sérstniðin. Sérstniðin. Núverandi.
Núverandi. Fótbolti. Fótbolti. Hliðið. Hliðið. Manna. Manna. Mínus. Mínus. Kex. Kex. Íta. Íta. Í gegnum. Í gegnum. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Ryðja. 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 Frjósum. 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 Spilla. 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 Frelsi. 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 Kröku. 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 Hverfa. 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 Telja. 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 Dýrst. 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 Banka. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Ryðja. Ryðja. Frjósum. Frjósum. Spilla. Spilla. Frelsi. Frelsi. Kröku. Kröku. Hverfa. Hverfa. Telja. Telja. Dýrst. Dýrst. Banka. Banka.
Ótrúlegt. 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 Svipað. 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 Veðurfar. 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 Aðskilja. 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 Almennt. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Leikhús. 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 Fylla. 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 Hækka. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Svipað. Svipað. Veðurfar. Veðurfar. Aðskilja. Aðskilja. Almennt. Almennt. Ein leið. Ein leið. Leikhús. Leikhús. Fylla. Fylla. Hækka. Hækka. Milljónir. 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 Styttu. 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 Skipstjóri. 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 Aðdáandi. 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 Flugfélag. Flugfélag. Flugfélag.
Flugfélag. Heiðarleiki. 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 Tímaritið. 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 Armur. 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 Þjálfari. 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 Gröf. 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 Milljónir. Milljónir. Styttu. Styttu. Skipstjóri. Skipstjóri. Aðdáandi. Aðdáandi. Flugfélag. Flugfélag. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tímaritið. Tímaritið. Armur. Armur. Þjálfari. Þjálfari. Gröf. Gröf. Framkvæma. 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 Stigi. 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 Ásamt. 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 Rust. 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 Virðast. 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 Flóð. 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 Formi. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Byrja. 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 Framkvæma. Framkvæma. Stigi. Stigi. Ásamt. Ásamt. Rusl. Rusl. Byrðast. Byrðast. Flóð. Flóð. Formi. Formi. Fyrir utan. Fyrir utan. Gráðugur. Gráðugur. Byrja. Byrja. Ráðgáta. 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 Aska. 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 Átt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Heila. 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 Frí. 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 Prósent. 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 Góðgerðarstarf. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Berg. Berg. Aska. Aska. Átt. Átt. Benda til.
Benda til. Skiftast á. Skiftast á. Heila. Heila. Frí. Frí. Prósent. Prósent. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Bráð. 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 Reynsla. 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 Vegna. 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 Silfur. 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 Sannarlega. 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 Kór. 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 Þungur. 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 Gleðinlegur. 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 Hestur. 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 Þreyttur. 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 Bráð. Bráð. Reynsla. Reynsla. Vegna. Vegna. Silfur. Silfur. Sannarlega. Sannarlega. Kór. Kór. Þungur. Þungur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Hestur. Hestur. Þreyttur. Þreyttur. Mikið. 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 Mikið.
Byssu. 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 Vitur. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Sofandi. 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 Kaffihús. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Lána. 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 Erfitt. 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 Píanóleikari. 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 Mikið. Mikið. Byssu. Byssu. Vitur. Vitur. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Sofandi. Sofandi. Kaffihús. Kaffihús. Annað hvort. Annað hvort. Lána. Lána. Erfitt. Erfitt. Píanóleikari. Píanóleikari. Verkfall. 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 Vekkur. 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 Mynd. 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 Fota. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Blása. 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 Fagna. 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 Blindur. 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 Tapa. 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 Óhreint. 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 Verkfall. Verkfall. Veggur. Veggur. Mynd. Mynd. Þota. Þota. Hægur. Hægur. Blása. Blása. Fagna. Fagna. Blindur. Blindur. Tapa. Tapa. Óhreint. Óhreint. Skin. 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 Öfund. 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 Hefðbundin. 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 Fjórðungur. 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 Menga. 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 Hörmung. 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 Orsök. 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 Jarða. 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 Heilsa. Heilsa.
Hilsa. Hilsa. Orka. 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 Skin. Skin. Öfund. Öfund. Hefðbundin. Hefðbundin. Fjórðungur. Fjórðungur. Menga. Menga. Hörmung. Hörmung. Orsök. Orsök. Jarða. Jarða. Heilsa. Heilsa. Orka. Orka. Ljótt. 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 Andaðu. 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 Metra. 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 Tome. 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 Bátur. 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 Auka. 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 Svindla. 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 Aftur. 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 Rigning. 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 Rólegur. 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 Ljótt. Ljótt. Andaðu. Andaðu. Metra. Metra. Tómi. Tómi. Bátur.
Bátur. Auka. Auka. Svindla. Svindla. Aftur. Aftur. Rigning. Rigning. Rólegur. Rólegur. Strax. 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 Sjúklingur. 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 Tegund. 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 Útskýra. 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 Bjarla. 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 Hitastig. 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 Aðgerð. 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 Dýfa. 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 Sterkan. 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 Dýfa. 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 Strax. Strax. Sjúklingur. Sjúklingur. Tegund. Tegund. Útskýra. Útskýra. Bjarla. Bjarla. Hitastig. Hitastig. Aðgerð. Aðgerð. Dýfa. Dýfa. Sterkan. Sterkan. Dýfa. Dýfa. Borgarstjóri. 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 Borgarstjóri.
Ennþá. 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 Baka. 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 Mannfjöldi. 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 Til. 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 KM. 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 Lögfræðingur. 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 Skipulag. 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 Au. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Ennþá. Ennþá. Baka. Baka. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Til. Til. KM. KM. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Skipulag. Skipulag. Á. Á. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sæti. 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 Hvorki. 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 Gler. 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 Visku. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Ford. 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 Grínisti. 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 Fylgja. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Ósk. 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 Sæti. Sæti. Hvorki. Hvorki. Gler. Gler. Visku. Visku. Stormr. Stormr. Ford. Ford. Grínisti. Grínisti. Fylgja. Fylgja. Reiðu fé. Reiðu fé. Ósk. Ósk. Stöð. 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 Herra. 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 Ráðlerkja. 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 Heppni. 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 Guð. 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 Skoðun. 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 Meða. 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 Skófur. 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 Ræðu. Ræðu.
Ræðu. Ræðu. Þakk. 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 Stöð. Stöð. Herra. Herra. Ráðleggja. Ráðleggja. Heppni. Heppni. Guð. Guð. Skoðun. Skoðun. Meða. Meða. Skófur. Skófur. Ræðu. Ræðu. Þakk. Þakk. Múrsteinn. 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 Fljótt. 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 Vængur. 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 Meðan. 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 Umönnun. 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 Þó. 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 Varla. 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 Dalur. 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 Jarðskjálfti. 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 Demantur. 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 Múrsteinn. Múrsteinn. Fljótt. Fljótt. Vængur. Vængur. Meðan. Meðan. Umönnun.
Umönnun. Þó. Þó. Varla. Varla. Dalur. Dalur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Demantur. Demantur. Byggir. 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 Stúdíó. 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 Skíði. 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 Athuga. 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 Alþjóðlegt. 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 Átak. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Mila. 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 Endurnotkun. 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 Nema. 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 Byggir. Byggir. Stúdíó. Stúdíó. Skíði. Skíði. Athuga. Athuga. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Átak. Átak. Nú þegar. Nú þegar. Míla. Míla. Endurnotkun. Endurnotkun. Nema. Nema. Einfalt. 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 Einfalt.
Bjóða. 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 Vel. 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 Brána. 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 Tónlistarmaður. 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 Verða. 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 Keppni. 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 Langt. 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 Leiða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Einfalt. Einfalt. Bjóða. Bjóða. Vel. Vel. Brána. Brána. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Verða. Verða. Keppni. Keppni. Langt. Langt. Leiða. Leiða. Íttu á. Íttu á. Árið. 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 Fauna. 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 Stil. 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 Önd. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Hrópa. Borð. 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 Stríð. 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 Strönd. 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 Hált. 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 Frekar. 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 Áhrif. Áhrif. Fána. Fána. Stíl. Stíl. Önd. Önd. Hrópa. Hrópa. Borð. Borð. Stríð. Stríð. Strönd. Strönd. Hált. Hált. Frekar. Frekar. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Mála. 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 Skáldskapur. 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 Biðja. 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 Sérstakt. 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 Leiðtogafundi. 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 Meðlimur. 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 Fjarlægð. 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 Björt. Björt.
Björt. Björt. Fáir. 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 Skammast sín. Skammast sín. Mála. Mála. Skáldskapur. Skáldskapur. Biðja. Biðja. Sérstakt. Sérstakt. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Meðlimur. Meðlimur. Fjarlægð. Fjarlægð. Björt. Björt. Fáir. Fáir. Hoppa. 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 Álfur. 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 Sjó. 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 Höfuðborg. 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 Leiðtogi. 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 Hraði. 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 Skemmtun. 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 Vindur. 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 Bekkjarfélagi. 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 Norður. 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 Hoppa. Hoppa. Álfur. Álfur. Sjó. Sjó. Höfuðborg. Höfuðborg. Leiðtogi.
Leðtogi. Hraði. Hraði. Skemmtun. Skemmtun. Vindur. Vindur. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Norður. Norður. Kerfi. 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 Mataræði. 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 Alltaf. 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 Skrifstofa. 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 Ljúga. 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 Athöp. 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 Flytjanlegur. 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 Fangelsi. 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 Fast. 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 Leith. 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 Kerfi. Kerfi. Mataræði. Mataræði. Alltaf. Alltaf. Skrifstofa. Skrifstofa. Ljúga. Ljúga. Athöp. Athöp. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Fangelsi. Fangelsi. Fast. Fast. Leið. Leið. Segura. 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 Segura.
Haf. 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 Draugur. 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 Ytri. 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 Bakari. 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 Tól. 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 Saga. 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 Setningu. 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 Einmana. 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 Stutt. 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 Segura. Segura. Haf. Haf. Draugur. Draugur. Ytri. Ytri. Bakari. Bakari. Tól. Tól. Saga. Saga. Setningu. Setningu. Einmana. Einmana. Stutt. Stutt. Klíantur. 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 Skýstla. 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 Belti. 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 Skyndilega. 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 Gosið. Gosið. Gosið.
Gosið. Bundin. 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 Bókasafn. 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 Keisari. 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 Efni. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Klíantur. Klíantur. Skýrsla. Skýrsla. Belti. Belti. Skyndilega. Skyndilega. Gosið. Gosið. Bundin. Bundin. Bókasafn. Bókasafn. Keisari. Keisari. Efni. Efni. Átta sig á. Átta sig á. Heiðarlegur. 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 Vestur. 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 Staðreynd. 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 Hótel. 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 Pita. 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 Samfélag. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hjarta. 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 Útsýni. Útsýni.
Uccimi. Uccimi. Tomare. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vestur. Vestur. Staðreynd. Staðreynd. Hótel. Hótel. Pita. Pita. Samfélag. Samfélag. Í uppnámi. Í uppnámi. Hjarta. Hjarta. Útsýni. Útsýni. Dómari. Dómari. Borga. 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 Vandræði. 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 Pennavinur. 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 Tilraun. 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 Skrifborð. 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 Pop. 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 Framleiða. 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 Grár. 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 Vinna. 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 Skemmtilega. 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 Borga. Borga. Vandræði. Vandræði. Pennavinur. Pennavinur. Tilraun. Tilraun. Skrifborð.
Skrifborð. Pop. Pop. Framleiða. Framleiða. Grár. Grár. Vinna. Vinna. Skemmtilega. Skemmtilega. Heil. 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 Röð. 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 Æðislegt. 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 Vöxtur. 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 Ákveða. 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 Því. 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 Uppgötva. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Klassískur. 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 Flug. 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 Heil. Heil. Röð. Röð. Æðislegt. Æðislegt. Vöxtur. Vöxtur. Ákveða. Ákveða. Því. Því. Uppgötva. Uppgötva. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Klassískur. Klassískur. Flug. Flug. Fjársjóður. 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 Fjársjóður.
Elskaðir. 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 Kvöldmatur. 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 Ís. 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 Festi. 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 Veski. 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 Suðurhluta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Raflaða. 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 Títill. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Elskaðir. Elskaðir. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ís. Ís. Festi. Festi. Veski. Veski. Suðurhluta. Suðurhluta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Raflaða. Raflaða. Títill. Títill.